Belai no khairokma sincha koktwma. Bukhuk Laisa Debbarma, buphani mung Suresh Debbarma, bumani mung Birata Debbarma, kami Bachaibari. Bukhuk Laisa Debbarma khoroksa rwngnok kingo rwng swrwngwi tongo. Bini kidney damage wngwi bini sak hamya wngma bai bo tabuk GB sak hamnogo klaijak. Phiyaba yago rang kwrwini bagwi bini treatment khlai manya wngwi tongo. Dakti dakti treatment khlaiwi bini sak hamna bagwi norokni chubachu nangwi tongo. Kha gwnang tei maya gwnang lukurok norok joti chubana muchung tongkhe screen o rijak details ni bisingtwi bo bono chubai mano. Jotono no khulumbai kha, hani bwkha, hani maya gwnang ano. Ano kisa chubachu khlai di. Ani bwsa laisa sori hamya wngmani bagwi ang jotono no chubachu nangkha. Agini dino naiwi tongmani, aswk somoi naiwi tongmani, tamo wngkhai thangni tongmano tongmani. Akhai sayai tongmaliya, sayai tongmaliya. Hani maya gwnang rokno ang jotono no ma koi mano. Kha tongwi maya tongwi jotono ribai. Ani bwsajwkni suri kongsa se aro 7000 nang, nang bwtwi bantinani. Aro jotono khairokma ribai. Ani bwsarokno pori rwma khairokma rang puisa kwrwi ang pori rwmani, pori rwmani. Aboni thani se aswk biswk kwlai tabuk hani. Bwsano de naio ang rang puisa manani bo he jaga jomi bo kwrwi. Ang bigra borok ano khairogwi maya khai ribai ba mankha. Maya hwnkhe ba ang khaimaliya. Norok jodi maya norok ang khairok ribai riya bwsani bagwi. Ani bwsa laisa de borok bagwi. Tabuk ang GB hospital o kwlaijak. Tini ang phaimani 22 tarikh o phaimani, tini 29 tarikh o bwsa tabuk. Ang nangkha, bwsa o thwiyo kwrwini bagwi. Takhai teisa bwsa kidney bai liver hamya hinwi doctor rok ano sawi tabuk jotono hani luku maya gwnang rokno ang ma kobok kha je manwi je janja mantwi chuba bai di hinwi ang ma kobok kha tabuk khai doctor rok ni report manma bai je kha tongnai ba. Ang tei tamo sanani, ang kok sanani hinbo ani, ani sanani jora kwrwi kha. Ang tamo khainani norok maya khai khairogwi rikhe bai sidi. Ang bwsano da nainai, ang bwsano pori rinai, ang bwsa hai ano da nainai, ang bwsano pori riwi chari bwsano kaham khlai ang maya. Nwng jodi maya tongmai khe bano bai ja sidi. Nini maya gwnang. Ani kok bo swkang bai kha tei sanani. Ani khaimani ang bokhorok rok ani kok oro no pai ya kha jotono no khulumbai kha tei maya gwnang rok no hambai.